Ол гьува байлавлу бир дагъы къысгъа гьадислерден 1012-нчи гьадис. وعنه, дагъы да Аби Саид аль-Худриден, أن رجلا سمع رجلا. Бир гиши бир гишини эшитди дей. Бир гиши бир гишини эшитди дей. Мулласыны хабары тюгюл, герти гьадис бу. Гьакълар айтылды магъа просто. يقرأ, о гиши охуй болгъан: قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. يرددها. О гиши янгыдан: قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. Гёресен, эшитдигиз чи, мен эки керен охуй туруп. Гьали дагъы да тынглагъыз. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. Озокъда, бисмиллагьны охуйбуз дагъы, бу вакъти бизинкинден яхшы охумакъ. Гьали барыгъыз да ойлашдыгъыз тюгюлмю? Айландырып охуй, сонг бир дагъы охуй, сонг бир дагъы охуй, сонг бир дагъы охуй. О саялы бир гиши бир гишиге гёрген заманда шолай охуйгъанын тамаша болду. Эртен болгъан заманда, فلما أصبح جاء إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. О адамдан соравгъа гирмеди, огъар бир зат да сорамады. Гелип Пайхаммар янына айтды: «Я Расулаллагь». فذكر ذلك له وكأن الرجل يتقالها. О гиши гелип, о этеген затны бир аз гёрюп бар чы, яни алдынгъы сёйлемеген огъар. Бурасы нечик эдеп, алдынгъыларда биз башында айтдыкъ чы. Адамгъа бир затны зат этгинчеге 170 узру тап деди, тюгюлмю? Бу ону бир оьзю буса шо, дагъы зат да охумай, къул охуп тура булуп, шону бир оьзю аз гёргенде йимик гелип айтды дей: «Я Расулаллагь». Я шо адам къул охуп тура деп. فقال رسول الله. Не жавап берди о гишиге Аллагьны элчиси, саллаллагьу алайгьи ва саллам? والذي نفسي بيده إنها لتعدل ثلث القرآن. Мен ант этемен Аллагь булан, деди шо гишиге. Яни аз гёргенни биледир, ону билген эс этгендир. Шо охуйгъан къулгьу бар чы, айландырып, айландырып. Бир керен охуп къойса да, шо бир керен охумакълыгъы шону Къуранны уьчден бир пайына тенглик эте деп айтды. Ай, мундан англашылды, нечакъы кёп боламса охусанг да, зувап кёп болуп турагъаны сагъа. Шо адам яман иш этмегенин англатды, яхшы зат эте. 100 керен охуп къойса да къулгьуну, шо Къуранны шончакъы керен айландыргъан болуп токътай. 30 керен, масала, уьчер керен санасанг. Гёресиз, яшлар, Къуран къулгьуну охумакъ нечик яхшыдыр. Аласан субгьанны да охуйсан заманда, бир гече ятагъанда, эртен тургъанда. Шу салават салагъанда йимик, гьали къулгьуну охусанг да айрыча